Allez-y, mesdemoiselles, je vous écoute. Venez bien de la voir, saisissez-moi cette foule. Ça s'accompagne pas. On vous laisse, parce que c'est trop génial. Pour l'enfant, amoureux de cartes et d'estampes, l'univers est égal à son vaste appétit. Ah, que le monde est grand à la clarté des lampes, aux yeux du souvenir, que le monde est petit. Un matin, nous partons, le cerveau plein de flammes, le cœur gros de rancune et de désirs amers, et nous allons, suivant le rythme de la lame, berçant notre infini sur le fini des mers. Les uns joyeux de fuir une patrie infâme, d'autres l'horreur de leur berceau, et quelques-uns, astrologues noyés dans les yeux d'une femme, la Circé tyrannique au dangereux parfum. Pour n'être pas changés en bêtes, ils s'enivrent d'espace et de lumière et de cieux embrasés. La glace qui les mord, le soleil qui les cuivre, efface lentement la marque des baisers. Mais les vrais voyageurs sont ceux-là seuls qui partent pour partir, cœurs légers, semblables aux ballons. De leur fatalité, jamais ils ne s'écartaient sans savoir pourquoi, disaient toujours « Allons !» Ceux-là dont les désirs ont la forme des nuits et qui rêvent, ainsi qu'a conscrit le canon, de vastes voluptés, changeantes, inconnues, et dont l'esprit humain n'a jamais su le nom. Nous imitons horreur, la toupie et la boule, dans leur valse et leur bond. Même dans nos sommeils, la curiosité nous tourmente et nous roule comme un ange cruel qui fouette des soleils. Singulière fortune, où le but se déplace et n'étant nulle part, peut-être n'importe où l'homme, d'où jamais l'espérance n'est lasse, pour trouver le repos court toujours comme un fou. Notre âme est un trois-mâts, cherchant son Icarie. Une voix retentit sur le pont. Ouvrez! Une voix de la une, ardente et folle crie. Amour! Gloire! Bonheur! Enfer! C'est un écueil! Chaque îlot signalé par l'homme de Vigie est comme un Eldorado, promis par le destin. L'imagination, qui dresse son orgie, ne trouve qu'un récif aux clartés du matin. Oh, le pauvre amoureux des pays chimériques, faut-il le mettre au fer, le jeter à la mer, ce matelot ivrogne, inventeur d'Amérique, dont le mirage rend le gouffre plus amer. Tel le vieux vagabond piétinant dans la boue, rêve, le nez en l'air, de brillants paradis. Son œil ensorcelé découvre une capoue, partout où la chandelle illumine un taudis. Étonnants voyageurs, quelles nobles histoires nous lisons dans vos yeux profonds comme les mers. Montrez-nous les écrins de vos riches mémoires, ces bijoux merveilleux faits d'astres et d'éther. Nous voulons voyager, sans vapeur et sans voile, faites pour égayer l'ennui de nos prisons, passer sur nos esprits tendus comme une toile, vos souvenirs avec leur cadre d'horizon. Dites, qu'avez-vous vu? Nous avons vu des astres et des flots, nous avons vu des sables aussi, et malgré bien des chocs et d'imprévus désastres, nous nous sommes souvent ennuyés comme ici. La gloire du soleil sur la mer violette, la gloire des cités dans le soleil couchant, allumer dans nos cœurs une ardeur inquiète de plonger dans un ciel au reflet alléchant. Les plus riches cités, les plus beaux paysages, jamais ne contenaient l'attrait mystérieux de ceux que le hasard fait avec les nuages. Et toujours, le désir nous rendait soucieux. La jouissance ajoute au désir de la force. Désir, vieil arbre à qui le plaisir sert d'engrais. Cependant que durcit et grossit ton écorce, tes branches veulent voir le soleil de plus près. Grandiras-tu toujours, grand arbre plus vivace que le cyprès? Pourtant, nous avons, avec soin, cueilli quelques croquis pour votre album vorace, frères, qui trouvez beau tout ce qui vient de loin. Nous avons salué des idoles à trompe, des trônes constellés de joyaux lumineux, des palais ouvragés dont la féerique pompe serait pour vos banquiers un rêve ruineux, des costumes
qui sont pour les yeux une ivresse, des femmes dont les dents et les ongles sont teints, et des jongleurs savants que le serpent caresse. Et puis encore. Aux cerveaux enfantins. Pour ne pas oublier la chose capitale, nous avons vu partout, et sans l'avoir cherché, du haut jusqu'en bas de l'échelle fatale, le spectacle ennuyeux de l'immortel péché. La femme, esclave vile, orgueilleuse et stupide, sans rire s'adorant et s'aimant sans dégoût. L'homme, tyran goulu, paillard dur et cupide, esclave de l'esclave et ruisseau dans l'égout. Le bourreau qui jouit, le martyr qui sanglote, la fête qu'assaisonne et parfume le sang, le poison du pouvoir énervant le despote, et le peuple amoureux d'un fouet abrutissant. Plusieurs religions semblables à la nôtre, toutes escaladant le ciel, la sainteté, comme en un lit de plumes un délicat se vautre, dont les clous et le crin cherchant la volupté. L'humanité bavarde, ivre de son génie, et folle maintenant comme elle était jadis, criant à Dieu dans sa furibonde agonie, « Ô mon semblable, ô mon maître, je te maudis !» Il est moins sot, hardis amants de la démence, fuyant le grand troupeau parqué par le destin et se réfugiant dans l'opium immense. Tel est du globe entier l'éternel bulletin. Un amer savoir, celui qu'on tire du voyage. Le monde, monotone et petit, aujourd'hui, hier, demain, toujours, nous fait voir notre image. Une oasis d'horreur dans un désert d'ennui. Faut-il partir? Rester. Si tu peux rester, reste. Pars s'il le faut. Pour tromper l'ennemi. L'un court et l'autre se tapit pour tromper l'ennemi, vigilant et funeste, le temps. Il y a hélas des coureurs sans répit, comme le juif errant et comme les apôtres, à qui rien ne suffit, ni wagon, ni vaisseau, pour fuir ce rétiaire infâme. Il y en a d'autres qui savent le tuer sans quitter leur berceau. Le jour, lorsqu'enfin il mettra le pied sur notre échine, nous pourrons espérer et crier « En avant !» Et de même qu'autrefois nous partions pour la Chine, les yeux fixés au large et les cheveux au vent, nous nous embarquerons sur la mer des ténèbres, avec le cœur joyeux d'un jeune passager. Entendez-vous ces voix charmantes et funèbres qui chantent? Par ici, vous qui voulez manger le lotus parfumé, c'est ici que l'on vendange les fruits miraculeux dont votre cœur a faim. Venez vous enivrer de la douceur étrange de cet après-midi qui n'a jamais de fin. À l'accent familier, nous devinons le spectre. Nos Pylades, là-bas, tendent leurs bras vers nous. Pour rafraîchir ton cœur, nage vers ton électre, dit celle dont jadis nous baisions les genoux. Ô mort, le capitaine, il est temps. Levons l'ancre. Ce pays nous ennuie, ô mort, appareillons. Si le ciel et la mer sont noirs comme de l'encre, nos cœurs que tu connais sont remplis de rayons. Verse-nous ton poison pour qu'il nous réconforte. Nous voulons, tant ce feu nous brûle le cerveau plongé au fond du gouffre. Enfer ou ciel, qu'importe. Au fond de l'inconnu, pour trouver du nouveau.